Waktu terus berjalan, sekarang aku butuh kepastian. Yeah. Dan ini saat ini kalau cinta aku jawab saja iya. Berikan aja lu. Dari mana lu? Biasa, nyari rezeki dulu dikit ini. Iya, emang bener begitu, anak muda mah kudu ada pergerakannya. Habis sepi banget mah. Ya, namanya lagi pandemi begini, CS. Iya, mau gimana? Tumben amat tuh sendiri aja. Udah, bocah pada kemana? Ya, ketemu pada nongkrong sih. Iya, nongkrong kalau bosen cabut nyari tongkrongan lain. Ya, ayo berbayar, mana solidaritasnya? Iya ya. Anak muda sih gitu, mana ya. Orang sama temen takut cukup di sini. Kalau udah bosen, baru dah nyari ilmu lagi. Begitu kudunya mah kita sebagai anak muda. Tapi biasanya lu mancing mulu, Man. Tumben lu kagak mancing. Apa lu udah kalah kali? Pas kemarin liga apa dah? Championship, mancing-mancing championship. Oh iya. Iya. Mancing championship. Kalah gua, baru 20 besar. Udah kagak lolos gua, gugur. Emang bukan rezeki kali itu mah. Ya, gua udah kagak jadi kagak bisa pergi ke Jerman dah. Iya. Wah, parah banget. Ya, namanya juga champion, Man. Kita bersaing kan. Iya sih, bener. Lu sabar aja dah ya. Ya, gua mah sabar mulu sih pengen orangnya. Ya. Lah. Ada orderan nih, Man. Tuh. Udah sih kan, mumpung lagi sepi. Iya. Gua ambil dulu ya. Iya udah sono. Gak apa-apa lagi. Iya, gak apa-apa lu tinggal ya. Yang penting ntar lu kemarin beli kopi lagi gitu. Iya, gampang cuma. Lah. Buset, weh, penyun. Motor lu. Ngojek kagak bawa motor, belum banget. Geblek. Motor lu itu. Lah iya, lupa Man kau. Lu saking semangatnya sih lu. Iya ini. Pokoknya jangan lupa kopi hitam. Siap. Iya. Udah tungguin aja sini ya. Ya udah sana merah-merah gua. Bau-bau anyep ini mah lu. Iya. Sana, sana. Ribet. Ayo, Man. Iya. Assalamualaikum. Halo Tante. Halo. Aslinya ada nggak? Oh, belum pulang kerja. Belum pulang kerja. Ya. Kita lagi pulang, tunggu aja di depan lah. Oh ya udah. Kita tunggu depan ya Tante. Iya iya. Mana ini? Lama banget. Kata mamanya dikit lagi. Udah mau maghrib juga. Cemburu terus, buat apa menangis terus? Gak usah kau pikir, gak usah kau urus. Memang dia kepala batu. Hei kau gadis cantik, bangunlah. Ah, Siti. Siti. Lah, weh, budak apa ya? Ada Bang Iman. Apa Bang? Sini dulu apa? Mau dipanggil. Duduk dulu situ. Duduk dulu aja situ. Mau kemana buru-buru? Lagi Bang, mau kemana sih buru-buru? Mana nyelonong aja. Gelisah bet, gelisah lagi. Apa yang dipikirin coba? Perawan-perawan. Iya Bang, Neng lagi nyariin Bang Oleh nih. Di WA chapter 1 doang. Kemana ya? Sat. Oleh pakai dicariin. Oleh mah, wah ya gini emang biasa dia mah orang kecilnya diumbar. Ntar juga dia mah lapar dia balik ke rumah. Jangan nyariin yang kagak ada. Ini kan ada nih yang di depan gitu. Ngapain nyariin jauh-jauh? Ya. Aduh. Apaan sih Bang? Katanya udah move on. Iya, abang mau bercanda doang, Neng. Ini mah aroma-aromanya udah tergila-gila apa jadi mama Oleh in the house. Udah abang apaan sih? Lah. Lah. Baper banget kalau dibilangin. Payah buat payah. Wah, elah, lama amat sih nih abang ojolnya. Udah sore banget lagi. Ah, udahlah. Lapar banget ini gue udah. Neng Lasri. Bang Ateng. Kok di aplikasi namanya beda, Bang? Ya, ini mah punya temen. Apa ya, kagak boleh begitu, Bang? Ya. Dosa. Ya, emang apa? Namanya rezeki, Bang. Lama banget sih. Beneng kagak dijemput. Sama yang ono noh. Biasa. Siapa, Bang? Bang Basit. Iyalah, Bang Basit mah kagak ada kabar mulu dari kemarin. Kayaknya marahan ya. Mandi, Bang. Udah mau maghrib, bagian juga. Ya udah ayo, Neng. Helm apa pakai? Udah nyampe ya? Nyampe. Kok lama amat sih, Neng, baliknya? Ya elah, mana dianterin sama biang kerok lagi. Ngapain lu? Iya Bang, tadi macet. Lagian si abang datang ke sini kagak bilang-bilang, kan kita nggak tahu. Lu juga, Teng. Lu ngapain di sini, Teng? Pakai nganterin Lasri pulang lagi. Bah, sembarangan aja lu. Gua mau ngambil orderan, namanya pekerjaan gua. Ngojek kan. Ya gua ngambil orderan gua ambil. Ah, banyak banget lu, Teng. Bebas lu. Bang, udah Bang. Gua mau kerja. Ini kan cuma orderan doang, Bang. Iya, mau kerja. Neng. Helm. Maaf, lupa, Bang. Kamu belum bayar ini saya. Nih. Makasih ya. Emang suwe lu, Teng, lu. Songong banget lu. Lah, apa sih? Makanya sih jangan gila main cewek. Gua biar tahu, biar cewek-cewek pada tahu kalau lu playboy. Jangan kerok lu, Teng, lu. Nah, woi, songong banget lu. Ini lu. Suwe banget lu, Teng. Woi, rantang renteng. Apaan tuh, Man? Itu bunyi Vespa Racing. Nah, udah keren pantun. Ya udah, pokoknya mah nih saksiin terus ya episode ke episode ini mah, konten ya. Cinta mengejar Cinta City, ya City Part. Pokoknya tonton terus dah. Ya, panjang dah yang mana. Panjang ini mah. Episode One Piece juga kalah. Ya, pokoknya begitu aja dah. Yang penting pada sehat sama barokah hidupnya. Ya, salam.